أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Бусалба вежарий, вайн элчан суннат ду, Ӏалайхиссалату вассалам, хьалха-хьалха могӀа бузар, цундела дехар ду, мелла тӀеттӀа яс меттигаш хьалаюзар, хӀунда аьлча арахь лаьтташ нах бу вай, вай маьждигаш дуьзна дац. Юкъахь хийронаш ца йолуш тӀеттӀа хила хьалха-хьалха могӀа бузар. Тахана вай дуьйцур ду, бусалба вежарий, да-нана дика хиларх лаьцна дийцаза дуккха хан яра вай. Вай хӀара юха хӀунда дуьйцу аьлча, вайна хезаш хила долуш долу, чӀогӀа вайн новкъа долуш, хабарш бахьана долуш. Хийла кӀант караво вайна, шен зудчуьнга хьа а волий, шен ненан чемаш бойуш. Хийла кӀант караво вайна, шен нанна кертахь йоллушехь, яа-маьа цуьнга чу йола ца олуш. Шега, аса ненега шега юург мега вовшах йоьттуьйтуш. Хийла меттиг карабо вайна, бусалба вежарий, тахана ток, газ вай заман дерг хьалаьцча, шайн шо чиг шехкина, кертахь сом долуш кӀант воллушехь, шен ненега шега токах, газах шега ахча дӀадолуьйтуш доьзалш карабо вайна. Хийла меттигаш бу шуна, бусалба вежарий, цхьана хӀуманна тӀе дуьйцу шуна, шен нене вист ца хуьлуш, шен дега вист ца хуьлуш, чу воьду иза, ара а волий, кех а волий, дӀа а воьду иза. Буьйсанна чу ца вогӀуш, керта чу ца вогӀуш, батте волу иза. Бусалба вежарий, и хьал вайн юкъахь доллуш ду шуна. ВаллахӀи, сийлахьволчу АллахӀ Дала иштта хила волуш волу доьзалхочо нагахь санна тоба а ца дахь, юханехьа шен да-нанна дика хиларе юха ца верзахь, АллахӀ Дала шен доьзал санна цунна бекхам бийр болуш бу-кх. ХӀунда аьлча эцу да-нанна дика хилар хьакъ АллахӀ Дала чӀогӀа дийцина иза. АллахӀ Дала Къуръан аяташкахь вайца охьа а дуьйцур ду иза, шеца ширк ма делашна. Шеца ширк ма делашна, шеца кестал ма делашна аьлча, улле далийна-кх шайн да-нанна дика хилалашна аьлла, оццул деза ду иза. Оццул хьалха даьккхина ду АллахӀ Дала шайн да-нанна дика хилар. Тахана дуккха а доьзалш бу-кх шайн дай-наной белхош, шайн дай-нанош хьалха азнаш ойбу цара, шайн дай-наной къамел дохадо цара, шайн къамел тӀехула а доккхий, шайн дай-нана кхера а дой, шайн къамел тӀехула а доккхий, церан дешнаш дохадо цара, бусалба вежарий. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, АллахӀ Дела оьгӀазвур ма ву, нагахь санна эцу хьолехь и дӀаваханехь, АллахӀ Дела реза вац хьуна цунна. Цо ламаз а дан там бу, цо марха а кхаба там бу, амма шен дай-нанна чемаш бойуш валахь, шен дай-нанна лерам беш вацахь, АллахӀ Дела цунна реза вац, вай хӀинца ден долуш долу къамелехь вайна билгалдер. Цундела вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀун аьлла вайга, бусалба вежарий? Хьан да-нана, хьан ялсаманин неӀ ю хьуна, я жоьжахатин неӀ ю хьуна аьлла. Бусалба вежарий, и да-нана резадарца ялсамани ю шуна, и да-нана тесдитина, и шу оьгӀаз дахана, цо хьуна доӀа дахь, хьо хӀаллакьхила ву хьуна, хьуна реза долуш Далла дуьхьал иштта дӀагӀахь, тӀаккха хьо хӀаллакьхила ву хьуна. Эцу кеппара, бусалба вежарий, цхьаболчу дай-наной дӀабевлла хуьлу. Уьш дӀабевллачул тӀаьхьа царна дика хилар дӀадолуш дац шуна, царна вон хилар дӀадолуш дац шуна. Нагахь санна хьайн да-нанна тӀера сагӀа хьо хӀума луш вацахь, хьайн да-нанна хьо сих-сиха хьахош вацахь, хьайн доӀанашка аша юхалоцуш хьо вацахь, хьо царна тӀехӀуттуш вацахь, хьуна дӀахаалахь, тӀаккха а ву хьуна хьайн да-нанна вон. Хийра мел нах бу вай, бусалба вежарий, шайн дай-наношна тӀе а ца хӀуьттуш. Масийтта шерашка а бевлла, наха юьрто белхи а беш, хьан ден, ненан каш баьржинарш цӀандеш, вай Ӏаш ма ду, вайн хаьаш ма ду иза. Вай кешнаш муха цӀандо ма хаьа вайна. Мел бехделла хуьлу уьш, вай белхи бечу хенахь. ХӀунда хуьлу, ай бусалба вежарий, вай царна тӀехӀуьттуш доцун дела, и доьзалш шайн дай-нанош тӀехӀуьттуш балахьара, аса гонахьа йолу кол дӀаяьккхина хир ма яра, къохцалг дӀадаьккхина хир ма дара, цӀена хир ма яра цигахь, ай бусалба вежарий, и мегар долуш дац, бусалба дино вайн магор долуш дац иза. Цундела, нагахь санна хьан да-нана дийна далахь, цаьрца дика хилалахьний, и шиъ хьан эла ду хьуна. Цара шиъ аьлла хила долуш долу хьан хьол хьалхара, цул хьалха хӀумма а дац хьуна, царна муьтӀахь хила везаш ву хьуна хьо, царна хьалха корта таӀийна хила везаш ву хьуна хьо, царна хьалха аз охьатаӀийна хила везаш ву хьуна хьо, церан омран муьтӀахь хила везаш ву хьуна хьо. Нагахь санна хьан да-нана дуьнен чу дӀадаханехь, варийлахьний, тӀаккха и шиъ диц ма делахьний, тӀаккха цара шиъ дика хилалахьний, доӀанаш дарца, уьш биц ца барца, уьш даимана хьехабарца, АллахӀ Деле уьш бехарца, сагӀана юкъа уьш балабарца, хьайн ницкъ кхача уьш хьажа дихкина бацахь, царна тӀера хьажа дехкийтарца, массо а агӀора хьайн да-нана тесна ма диталахь, дӀакхелхинчул тӀаьхьа а царна дика хилар дӀахедаш дац хьуна. Церан гергарлонаш ларделахьний, иза вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и доьзал шайн да-нана дика хиларх ду аьлла шуна, церан ден-ненан хила болуш болу гергарчу нахаца гергарло леладар, церан лерам бар. Эцу кепара, бусалба вежарий, и дӀакхаьхьна хила долуш долу да-нана дицдар, иштта Ӏадбитар, иза царна вон хилар, хӀокху сийлахьчу АллахӀ Дала кхетам лойла вайн нийсачуьнга, бусалба вежарий. ХӀара ислам дин, хӀай бусалба вежарий, хӀокхо чӀогӀа тидам тӀебахийтина-кх да-нанна дика хилар. И ден-нене дола дар, и ши лардар, и ши хьастар чӀогӀа дийцина исламо. Эцу балхе чӀогӀа сутара дина вай Къуръан аяташкахь а, элчан маттехула, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا». Ша тӀедилларца тӀедожийна-кх, боху сийлахьчу АллахӀ Дала, адаманна шайн да-нанна дика делашна, шайн деца а, ненаца а дика хилалашна аьлла, и боху тӀе ма божийна ша, тӀе ма биллина ша, боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Эцу аятангахь, кхечу аятангахь: «وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه», АллахӀ Дала боху тӀаккха: Ша амар дина шуна, Ша мага ца дина шуна Шена цхьаьна бен Ӏибадат дар. Шена цхьаьна Ӏибадат дан омра дина Ша, «وبالوالدين إحسانا». Шен ширк ма делашна, Шена Ӏибадат Шена цхьаьна делашна аьлча, АллахӀ Дала цу тӀехӀоьттина-кх: шайн дай-наношна а дика делашна, шайн дай-наношна царна дика хилалашна. Кхечу аятангахь сийлахьчу АллахӀ Дала боху: «واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا». Шена цхьаьна Ӏибадат делашна, боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Шеца ширк ма делашна, Ӏибадат Шена цхьаьна делашна. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала тӀехӀоьттина хьовсанаш юха а, шайн дай-наношна дика хилалашна, царна дика делашна. «وذكر الإحسان إلى الوالدين بعد توحيده عز وجل». Сийлахьчу АллахӀ Дала Ша цхьаъ ве аьллачул тӀаьхьа, Шеца ширк ма де аьллачул тӀаьхьа, тӀехӀоьттинарг хӀун ду? Де ду хьайн да-нана дика хилар. ХӀунда? «لبيان قدرهما وعظيم حقهما». Эцу ден-нене хьакъ тӀех доккха хилар хьуна билгалдоккхуш. Кхечахьа аьллехь ма магара иза. Эцу юккъе кхин даккхий аяташ далийна, кхин тӀехьа аьллехь ма магара иза. Эцу АллахӀ Дала, Соьца ширк ма делахь шеца аьлча, эцу улле хьадаладар бахьана хӀун ду аьлча, бусалба вежарий, вай тидам тӀебахийта, вайга само еш ву сийлахь АллахӀ Дела, и ден-ненан хьакъ тӀех доккха хилар билгалдоккхуш ву эцу аяташкахь. Имам Къуртубис ма-аллара: «وبالوالدين إحسانا» аьлча, шайн да-нана дика делашна аьлча, дика дар, цаьрца хьаставелла хилар, и шиъ лардар, и шиъ дика дезаш, царна дарбан дигар, царна хьайн сом ца кхоадар, хьайн дешех царна хьалха кӀеда-мерза хилар, царна хьалха хьо хьаставелла хилар, церан омра сиха ахь кхочушдар, и маьӀнаш ду аьлла, иштта маьӀна даьккхина Къуртубис. Цхьа аренгахь Ӏаш хила волуш волу Ӏараби, вайн элчан тӀевеара, Ӏалайхиссалату вассалам, Мединате веана иза. Мединате веача, вайн элчан тӀе а кхаьчна, цуьнга цхьацца хаттарш дан лиъна цунна. Цо аьлла тӀаккха: «يا رسول الله، ما الكبائر؟» ХӀай Делан элча, и кабаирш, и даккхий къинош дийцахьа шега аьлча, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьадолу даккхий къинош дийцина цуьнга. Хьалхара аьлла цо: «الإشراك بالله», уггар доккха АллахӀ Делан ширк дар ду-кх аьлла. АллахӀ Делан ширк дар уггар доккха хьахийна цо, юха а элира иза Ӏаьрбичо, цул тӀаьхьа муьлха ду, Делан элча, аьлла. ШозлагӀа хӀун хьахийна, бусалба вежарий? Вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «حقوق الوالدين», хьайн да-нанна хьо вон хилар ду-кх аьлла. ШолгӀа хьахийнарг и ду-кх. Цул тӀаьхьа аьлла, къар ца луш хилла, арахь Ӏаш хилла болуш болуш, шайн шога хиларе терра, асхьабашна-м даимана Делан элчанна юха-юха хаттар дан эхь хеташ хилла, цундела асхьабаш даимана и арахьара тӀевогӀуш хилла волуш стаг ларвеш хилла, хӀунда аьлча эхь беттадо, и цара хеттарш до дела. Хьо шайн Ӏилмангахь сабовлархьама. ТӀаккха хьо юха а хаьттина-кх Делан элча. Цул тӀаьхьа муьлха ду аьлча, вайн элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам, харц тоьшалла дар ду хьуна аьлла. Харц дуйнаш баар ду хьуна аьлла. Цундела оцу хьадисангахь вайн билгал долу, АллахӀ Делан ширк дар дӀадаьллачул тӀаьхьа уггар доккха хьайн да-нанна ахь делха дар, хьайн ден-ненан ахь чам байар хилар билгал долу вайна. Иштта вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисангахь боху: «من أقام الصلاة», и ламаз хаза дуьззина кхочушдинарг мила валахь, «وآتى الزكاة», хьан даьхни хила, даьхни тӀера ахь дала деза закат дӀа а деллехь, «وصام رمضان», мархи бутт, Рамадан ахь кхаба а кхаьбнехь, «واجتنب الكبائر», цул тӀаьхьа долуш долу, билгалдаьккхина долуш долу даккхий къиношех хьо ларвелчхьана, хьо Ӏалашвелчхьана, «فله الجنة», хьуна ялсамани ю хьуна аьлла-кх вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьуна ялсамани ю хьуна. ТӀаккха цуьнга элира: «وما الكبائر يا رسول الله؟» Делан элча, тӀаккха тхо лардан дезаш хила долуш долу, Ӏалашдала дезаш хила долуш долу и даккхий къинош, уьш муьлхаш ду те аьлча, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггаре хьалха элира: «الإشراك بالله», АллахӀ Делан ширк дар ду хьуна. Цул тӀаьхьа: «وعقوق الوالدين», хьайн да-нанна хьо Ӏеса хилар ду хьуна, царна хьо муьтӀахь ца хилар ду хьуна, кхоалгӀаниг: «والفرار يوم الزحف», бусалба нах, керста нах тасабеллачу хенахь, бусалба нах тесна а битина, валарх кхера а велла, тӀемах вадар ду хьуна аьлла. Ибн Ӏаббас баха, Дела реза хуьлда цунна, لا أعلم عملا أقرب إلى الله عز وجل من بر الوالدين. Ӏамал Ӏибадатангахь, оцу АллахӀ Далла уггар герга хила йолуш йолу Ӏамал Ӏибадат ма ца йойу шена, да-нанна дика хиларел а. Иза да-нанна дика хиларел а хьалхара Ӏибадат ма ца хаьа шена. Оццул а Далла герга веш Ӏибадат ду иза, Далла дукха дезаш Ӏибадат ду иза аьлла. كن مع الوالدين, аьлла цо, хьо хилалахь хьайн деций, ненаций а, كالعبد المذنب الذليل للسيد الفظ الغليظ, цхьа шога волуш, катохар чӀогӀа долуш, оьгӀазвахар сиха долуш, аттаг вер волуш, долуш волу паччахьан хьалха доккха гӀалат а даьлла, цунах вада а ведда юха цо хьалаьцна хьалха охьахаийча, моццул чӀогӀа кхелор вара хьо. Оццу кеппара хьайн дай-нанний хьалха иштта хилалахь, аьлла цо. من عصى والديه, шен да-нанна Ӏеса хилларг мила валахь а, шен да-нана делхийнарг мила валахь а, لم ير السرور من ولده, шен доьзалхочунгара воккхаверам хир дац аьлла Ибн Ӏаббас. Сийлахьволчу АллахӀ Дала кхетам лойла вайна иштта. Ибн Ӏумарс дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна: بكاء الوالدين من أجل الولد. И доьзалхочо шен да-нана цхьана хӀуманна тӀехь делхийнехь, мел дукха ду вайн юккъехь тахана дай-наной белхош, ма мийлахьара хьан маларш бохуш, и да-нана аьлла хила долуш долу хӀума Ӏаддити, шен да-нана делха а деш, маларш буьйлуш, кхидерг деш, кхин галдаьлларг лелош, и наной белхош, мел дукха наной боху хаьий шуна, со волчу Ӏумар, хьехам бахьара Ӏийса маларх лаций, и доьзалхой, доьзал хӀаллакбеш бу цо, зудчунна ец цо, берашна ец цо, шена тӀе мохь хьоькху цо, кертахь цхьа а ма ца дитина цо, массо а ма духкуш ву иза, молуш ву иза боху. Мел дукха наной оьху, боьлху и наной. Ибн Ӏумарс хӀун боху тӀаккха? Шен нана, шен да велхина хила волуш волниг а, цуьнан АллахӀ Дела оьгӀазвахана боху. Шен да-нанна вон хиллачарах оцу юкъа ваха иза, АллахӀ Дела оьгӀазваха цуьнан. ودعاء الوالدين للولد نجاة. Амма да-нана ахь реза а дина, цаьршинна там бина, и шиъ хьаста а хьаьстина, оцу хьан дас-нанас хьуна дина хила долуш долу доӀа, хьо жоьжахатен кӀелхьарваккхур ву хьуна оцу доӀано. ودعاؤهما عليه هلاك وخسران. Амма хьан да-нана хьуна оьгӀаз дахана, ахь цаьршинна сий дайина, ахь цаьршинна дош дохийна, цаьршинна оьгӀаз даханчохь хьуна дина хила долуш долу доӀа, хьуна дӀахалахь, цул тӀаьхьа хьоьга хьоьжуш сийсазалла ю хьуна, хӀаллакьхилар ду хьуна боху. Цундела, бусалба вежарий, вай само ян езаш боху бу-кх. Вай хьовсуш хила дезаш ду-кх, ай бусалба вежарий. Ай бусалба ваша, хьуна дӀахаахь, ялсамане хьан хӀусамехь ю хьуна, оцу кеппара жоьжахате а хьан хӀусамехь ю хьуна. ХӀаъ, бакъ ду иза, хьан шеко йоцуш, хӀун ду иза? Хьан да-нана ду-кх иза. Нагахь санна, и хьайн да-нана хьо реза деш хьо валахь, и ялсамане хьан кертахь ю хьуна, нагахь санна, и хьайн да-нана хьо тесна дитина валахь, церан чемаш хьо бойуш валахь, уьш хьо белхош валахь, ялсамане неӀ хьан кертахь, жоьжахатин неӀ хьан кертахь ю хьуна. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь боху: «الوالد أوسط أبواب الجنة». Хьан да, оцу ялсаманин неӀаршах уггар юккъера неӀ ю хьуна иза. «فاحفظ البيت إن شئت أو ضيع». И неӀ ахь ларйойла, я зе дойла ахь, йойла ахь иза. НеӀ, хьан да, ялсаманин юккъера неӀ ю хьуна, юккъе неӀ ю хьуна иза, аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен цхьана къонахчо тӀе а веана хаьттинчу хенахь, Делан Элча, ша уггар чӀогӀа лера везаш верг мила ву те кху дуьнен чохь? Ша уггар чӀогӀа лара везаш верг мила ву те? Ша уггар чӀогӀа ларван везаш верг мила ву те, Делан Элча, аьлла хаьттича, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «أمك», хьан нана ю хьуна. Вукхо хаьттира, юха хаьттира, цул тӀаьхьа мила ву, Делан Элча? ШозлагӀа «أمك», хьан нана ю хьуна. КхозлагӀа хаьттира, Делан Элча, цул тӀаьхьа мила ву? КхозлагӀа «أمك», хьан нана ю хьуна. Кхин диъазлагӀа хаттар дира цо, Делан Элча, цул тӀаьхьа мила ву аьлча, тӀаккха хьан да ву хьуна аьлла, бусалба вежарий. Хьан да ялсаманин юккъе неӀ ю боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул а кхузза езийна-кх вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и нана. Цундела нана елхаяр, да велхавар, валлахӀи, я дуьнен чохь, я эхартахь дика боху хир болуш бац цунна. Цундела само ян еза-кх вай, бусалба вежарий. Иштта Ӏеламчу наха аьлла-кх оцу ялсаманин неӀаршех, да-нана реза динчун аьлла, шен неӀ хир ю аьлла-кх оцу ялсаманин. Оцу неӀ йогӀу цхьаболнаш шу кхойкхур бу аьлла. Уьш муьлш бу? Дуьнен чохь шайн дай-наной ларбинарш бу. Шайн дай-наной ца белхийнарш бу, бусалба вежарий. Вай хьайсича, пайхамарш, Ӏалайхимуссалату вассалам, Делера салам-маршалла хуьлда царна массарна, церан хьелаш муха хилла те, шайн дай-наношца хьаьвсича, валлахӀи, уггар хаза масал карор ма ду вайна. Масалан, хьалаьца вай, Нухь хьахаве вай, Ӏалайхиссалам, шен да-нана даимана доӀа деш хилла-кх иза. Цо олуш хилла-кх, цо деш хилла долуш долу доӀа АллахӀ Дала Къуръан чу хьадалийна-кх: «رب اغفر لي», хӀай Дела, суна гечдехьа олуш хилла цо. «Ва ли валидайя», сан да-нанна гечдехьа олий, шен да-нанна даиманна доӀанаш деш хилла цо, бусалба вежарий. ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, «Валиду мушрикун», шен да мушрик воллушехь, о, хьо мушрик ву, хьо боьха хӀума ю аьлла, дӀа ма ца тосий цо, вай цхьаболчара, хӀара ширк тӀехь ву, хӀара бидӀат тӀехь ву олий, дӀатасса веза стаг. Нагахь санна, цуьнгахь цхьа жахӀлал елахь кхетам бац, и стаг кхето хьажа везаш ву иза. ДӀатаса муххале йиш яц цуьнан иза. И кеста валахь а, и кеста валахь а, цуьнца кӀеда-мерза хила везаш ву иза. Шен да кеста воллушехь, оцу ИбрахӀима хӀун олуш хилла? «Я абати», хӀай сан хаза да, хӀай сан хаза да олуш, хьашт олуш хилла цо. «Я аби» ца олуш, «Я абати» олуш, хьасташ олуш иштта. «Ла таӀбуди шайтӀан». ШайтӀан Ӏибадат ма дахьара. АллахӀ Далла Ӏибадат дахьара. Тилла некъ юхавалахьара. «Я абати», сан да, сан хаза да бохуш, хьоьстуш хилла цо. «Я абати инни ахафу ан ямассака Ӏазабун минар рахьман». Ай сан да, ай сан хаза да, сан хьоме да, оцу балхах хьо юха ца верзахь, Делан Ӏазап хьакхадаларна кхоьру ша бохуш, шен да мушрик воллушехь, жӀарашна Ӏибадат деш воллушехь, ИбрахӀим шен да хьеста хьоьжуш олуш хилла-кх. ИсмаӀил, Ӏалайхиссалам, и хьакхавелча, цуьнан да ИбрахӀим тӀаьххьара доьзалхо воцуш, воккха хилла иза. ТӀаккха цул тӀаьхьа АллахӀ Деле хьастабелла дехча АллахӀ Дала, и воккха хиллачул тӀаьхьа, и къанвала герга ваханчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа доьзалхо велла цуьнан. ИсмаӀил велла цуьнан. ЧӀогӀа дукха везаш хилла цуьнан и доьзалхо, и бен хилла вац цуьнан. Оццул дукха везаш, цул тӀаьхьа жима онда ваьллачу хенахь, цул а воккха везаш кху дуьнен чохь хӀумма а доцуш хилла волуш волу ИбрахӀим АллахӀ Дала зийна-кх. Цо аьлла-кх, хьайн доьзалхочун урс хьакха аьлла. ИсмаӀил шен дена моццул муьтӀахь хилла хьовсийша, хьан дас хьоьга и тайпа хӀума аьлча, хьо муха хир вара? Амма ИсмаӀила аьлла-кх, шега шен дас аьллачу хенахь, хьай сан доьзалхо: «إني أرى في المنام أني أذبحك». ГӀан дайна шена пайхамарш гина хилла долуш долу гӀан, иза вахьйун ду, АллахӀ Делера ду иза, вай санна дац церан хьал. АллахӀ Дала эрна гӀенашна гойтуш дац. Шена гӀенахь, шена хьуна урс хьокхуш гӀан ма дайна шена аьлча, оцу ИсмаӀила хӀун аьлла цуьнга: «يا أبت, хӀай сан да, افعل ما تؤمر, АллахӀ Дала хьайга омра дина хила долуш долу кхочуш делахь, ستجدني إن شاء الله من الصابرين, АллахӀ Делан пурбанца ша собаре хила карор ву хьуна», аьлла-кх цо, бусалба вежарий. Доккха хӀума ду иза, ма чӀогӀа муьтӀахь хилла уьш шайн дай-наношна. Яхьъя-пайхамар, Ӏийса-пайхамар хьалаьцча, масалан, Яхьъя хьалаьцча, АллахӀ Дала хьахийна иза: «وبرا بوالديه», шен да-нанна дика вара иза. «ولم يكن جبارا عصيا», нахана тӀехь ницкъаш беш, нахана тӀехь лакхенаш лоькхуш вацара иза, хьаставелла кӀеда-мерза вара иза, Ӏеса вацара иза, шен муьтӀахь вара иза. Оцу кеппара Ӏийса-пайхамар хьахийча, Ӏалайхиссалам, «وبرا بوالدتي», шен да-нанна дика деш аьлла, АллахӀ Дала омра дина ву шега аьлла. Иштта пайхамарш, Делера салам-маршалла хуьлда царна, уьш шайн дай-наношна иштта дика хилла-кх. Кхин тӀаьхьа дуккха дийца ду вай, бусалба вежарий, вайн элчанах масалш ду вайн дуккха дийца, цул тӀаьхьа хилла болуш болу асхьабаш, табиӀинаш, шайн дай-наношна иштта мел дика хилла. Ма дукха безаш хилла уьш, ма муьтӀахь хилла, церан дешнаш дохош ца хилла цара, уьш хьоьстуш хилла цара, даиманна а, царал хьалха даьхна хӀумма а ца хилла церан, церан шайн даьхни а, шайн дай-наной долуш санна, юкъара долуш, иштта лаьрра цара уьш, цундела АллахӀ Дела реза хилла царна, бусалба вежарий. Нагахь санна вай дай-наной вай иштта ларбахь, АллахӀ Дала вай лардина долу, вайна муьтӀахь хир болуш болу доьзал вайна лур бу шуна. Нагахь санна тахана вай дай-наной, вай наной къаьстина белхабахь, АллахӀ Дала вай къанделлачул тӀаьхьа, вай догӀмаш гӀелделлачул тӀаьхьа, вай ницкъ дӀабаьллачул тӀаьхьа, тахана долуш долу вайгара хьал, боху, ницкъ, даьхни дӀадаьллачул тӀаьхьа, хьуна накъосталла оьшучу хенахь, хьан доьзалхочо хьо а велхор ву хьуна. Цундела, бусалба вежарий, бусалба динахь ма-аллара: «كما تدين تدان», хьо хиларх терра хьоьца а хир бу хьуна. Хьо хьайн дай-нанас дика хилла, хьоьца а дика хир бу хьуна. Хьайн да-нана делха ма делахь, сийлахьволчу АллахӀ Дала дай-наной безар лойла вайн. Сийлахьволчу АллахӀ Дала вай дай-нанош дӀакхелхина хила болуш болу вай дайша, наноша гечдойла. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръанций, суннатций нисдойла, бусалба вежарий, أجارني الله تعالى وإياكم.